Luar ah. Lupa tuh. Aman. Lah, rajin aman lu, Pen. Iya. Iya, mau mancong. Makan apa lu, Bang? Pucet amat kayak orang sakit. Ini semua masih doang itu. Biasa nih, Pen. Kayak ngirit. Ya lah, namanya juga tanggal tua, kayak gak tahu aja lo. Oh iya, airnya belum. Aduh, apaan tuh? Wah, bagus nih. Lah, sambar geledek ini. Ayam gua kemana? Pet, lu liat ayam gua? Serius lu? Nah.